Murakurikirana mu ishami ry'umupira w'amaguru mu Burundi. Uyu mwaka w'2021 ni umwaka w'amatora. Murazi yuko iki kiringo turimwo catanguye mu 2017, hanyuma kikaba gifise imyaka 4. Rero nk'ubu mwaka, nkuko yabivuze, twatunganije amatora mu makomine 4e division, aho 4e division ikinigwa mu makomine. Amakomine nka atari make yo mu Burundi akina umupira yaratoye, ashiraho indongozi zitowe rifatikanije n'izina n'abarongoye imigwi yo muri 3e division. Baratora mu rwego rw'intara, kuko mu ntara hakinirwayo division ya gatatu. Barashiraho abarongoye amasosiyasiyo y'intara mu ntara zose mbere z'Uburundi. Ubu naho rero tukaba tugeze urwego rw'igihugu. Urwego rw'igihugu naho abatora murabazi n'abari muri championnat national, ni kuvuga division ya mbere n'iya kabiri, abantu 32 hamwe na 18 bagize intara, n'abantu 50, n'userukira abahagariki, abamenyereza, abahagarikizi, uwundi umwe sindamwibuka neza. Ni 52, kuko hariho umugwi utarajaho, cane cane w'abaserukira urukino rw'umupira w'amaguru w'abakobwa. Rero baratumye ko inama ya bose itegura amatora kuwa kane Kigarama uyu mwaka. Twari twatanguye kubipanga itariki 27, bica bihurirana nuko muri CAF badutumye ko mu nama idasanzwe ya bose, ca tubona yuko bihuranye n'amatora yo ngaha, amatora aca yigizwayo kugira ngo bwa mbere CAF iheze, kuko twatumiye nabo muri CAF nabo muri FIFA zoza kugira ngo barabe. Icyo nagomba kuvuga rero kuri iyi tariki 4 nuko itariki 4 z'uku kwezi kw'11 niho abipfuza kuniganira guhiganirwa ibibanza bimwe bimwe mu ishami ry'umupira w'amaguru mu Burundi bazoba bashikanye ivyangombwa hakurikijwe amategeko agenga ishami ry'umupira w'amaguru mu Burundi. Ikiganiro tugitanze hasigaye iminsi mike, kubera nasanze nari napanze ko nzobivuga itariki 3 canke 2, mugabo twasanze yuko ta mwanya dufise, na cane cane kubera ibikorwa vyinshi vy'igihugu, tuzoba turi mu gihugu gushika itariki 6. Rero nkavuga nti reka tugende tuvuze. Twoshimira ubwa mbere abagomba kwitoza mu bibanza. Murazi n'ikibanza c'umukuru w'ishami ry'umupira w'amaguru, twaramaze kumenyesha yuko twebwe tutazoza naho manda zari zikibandanya, kubera ibikorwa bitari bike igihugu cadushinze. Eka si n'ivyo mbere, nubwo twebwe igihe twaza mu ishirahamwe ry'umupira w'amaguru akazi twahawe kararangiye. Bari bavuze ko dushiraho umushinge w'umupira w'amaguru mu Burundi, twarahejeje. Kandi iyo umuntu ahejeje akazi aca avuga ati je nahejeje, ni mwevariwe, hanyuma mbandanye ibindi. Urumva rero ico kibanza kiragaragara. Kibazo yuko abazoza ari abazoza bafise intumbero yo kubandanya bateza imbere umupira w'amaguru, batazosubiza inyuma. Muga kandi twebwe, nk'uko mubizi, sogokuru wacu yatureze, yatubwiye yuko nk'indongozi twotegura abadusubirira. Nico gituma rero mu bantu bakunda umupira w'amaguru twarateguye abatari bake, twibaza yuko hazovamwo nk'umwe canke babiri akaca abandanye kuko twari aho twari tugejeje. Tukipfuza yuko ibikorwa byose byo mu ishami ry'umupira w'amaguru mu Burundi, haba kubandanya kubakwa ibibuga vya kijambere, cyane cyane imisezero, kuko ubu aho turiko turategura ni Kirundo, ni Karusi, hariho Agasaka Ingozi, hariho mu Cankuzo, hariho mu Rutana, hariho Imuramvya, hariho Ibubanza no mu Rumonge. Aho ni mu ntara. Mbere twavuze yuko gushika mu 2025 intara nka zitanu kuri izo zisigaye ziba zarose imisezero ya kijambere. Ubu naho twaba twatanga ibiganiro kugira ngo aha mu gisagara ca Bujumbura naho nyene haboneke ibibanza vyo gushiramwo iyo misezero. Ivyo rero bizobandanya haba muri fédération canke mu gihugu, kugira ngo umupira wacu, abana bacu baronke aho bakinira. Rero kuri ayo matora, ahanini ico nobabwira nuko iyo umuntu yitoza aba afise abantu biwe avuga ati naka yomfasha, naka yomfasha. Ivyo navyo rero biragoye, kubera ari transition, hava umwe hakaza uwundi. Ntimuze kumbaza ibibazo vyinshi, kubera uwo uwuzoshirwa imbere canke uwuzokwitoza aba afise abo yapanze bashobora kumufasha ico gikorwa. Ico rero urumva nanje sinomwinjirira ngo nce ngenda kuvuga nti naka na naka na naka. Benshi barahoze barasokoroza, baratoza, batoza agatugwara, barondeza barabura, kubera jewe sinzokwitoza. Mugabo nkuko nabivuze, tuzokwama turi hafi, kuko umupira twarawugiyemwo, umupira two turashiramo imitahe minini duciye mu mugwi wacu wa Aigle Noir, duciye muri fondation yacu, kugira ngo dufashe iterambere ry'umupira n'ama vision twari dufise tuzakora na fédération, na cyane cyane ibyo twavuze uti 2026 birashoboka byose, ivyo byose bizobandanya. Rero kuri ivyo vy'amatora, itariki 4 z'ukwa 12, mugabo imbere yaho itariki 3, twege muri fondation turategekanya gusigurira bamwe bamwe mu bari mu bashasha, kubera canke n'abarimwo kubera tuvuyemwo, ingene zo bana yadufasha mu mupira w'amaguru, mu kiganiro tuzogirira i Makamba itariki 3 z'ukwezi kw'12, umunsi wa gatandatu, umunsi wa nyuma w'ihiganwa ry'umupira w'amaguru mu Burundi. Kiretse yuko hashobora gupfa nta saison, nta munsi n'umwe uzopfa wa championnat, kubera nkuko yabivuze FIFA Day, naho tworonka urukino, hariho inkino nyinshi twari twagize. Hariho urukino rwa New Zealand twateza gukinira Abu Dhabi, mugabo ku munota wa nyuma baza kutubwira, dusanga harimo amahera menshi dutanga, turabiheba. Hariho proposition ya Gambia duhurira Antalya muri Turkiya, nabo nyene ku munota wa nyuma abaje bace bavugana, bace basanga Gambia iza ivuga iti: "Reka ko Burundi butaje ino, reka duce dukina na Gambia Abu Dhabi." Muga kandi n'ubu baduhaye izindi proposition, muga intumbero nyamukuru ko ari uko duhura n'abakinyi badufashije gushika muri CAN, canke abakinyi bakina hanze y'u Burundi, nibo bonyene twari twatumiye kugira ngo tubabwire yuko tutazobaheba naho zoba tutari mu ishami, tutari mu ndongo z'ishami ry'umupira w'amaguru mu Burundi. Nico nyamukuru, nico gituma ubu twababwiye uti i match yose iza kuboneka kuja muri Turikiya tuca tugenda, kuko dukeneye kurankontra abakinyi bacu. Murazi ko abakinyi igihe baza bose, ba Gayele, ba Saido, ba Ruco, abantu bose bajya, bose bakina i Buraya, bajya bakina muri Aziya, bakina muri South Africa, bakina muri Tanzania, abantu bose bari hanze, ba Fisto bari muri Maroc, twagomba ko duhura kugira ngo n'imiburiburi tuganire iminota 20, 30, tubashimire, tubabwire yuko bobandanya baronderana iyo bari hose ku isi, kugira ngo umupira w'amaguru wacu dukinisha ab'indani n'abari hanze, hanyuma umugwi wacu ubandanye ukomera. Hama tubabwire nuko tuzobandanya dushikira Intamba mu Rugamba. Iyo rero match, nibaza yuko umunyamabanga mukuru w'ishami ry'umupira w'amaguru mu Burundi arabandanya ari en contact, kandi turizera yuko tudakinye zibiri dushobora gukina match imwe, kugira ngo dushikirize ubwo butumwa twateguriye abakinyi bacu bo hanze, kuko abo ngaha mu Burundi baragiye barakina muri Algeria na Qatar, baragenda muri Comoro, barakina na Seychelles, barakina na Comoro bakezi 3. Umva, abo hanze ntibari bwakine, mugaca tuvuga tuti abo ngaha bobo n'imbere y'itariki 4 kubabwira niki kiganiro kirakwiye. Mugabo bandi tumaze umwanya munini tutabonana, nico gituma twavuga tuti tubahure. Bari benshi cyane muri Turkiya, hariyo nka batatu, hariyo abari muri, murabazi mwese, ngira na liste bazoca bayisohora niyo vyakunda. Hanyuma ikindi naco, nkuko twabivuze, twaraje n'Intamba z'abakenyezi, abigeme ziko zitwara neza. Twaratsinze Érythrée, turindiye gukina na Djibouti, kandi naho ntarabona neza ingene bipanze, dutsinze Djibouti tuja muri CAN. Urumva rero nayo ni intambwe. Twibaza yuko mu kwezi kwa kabiri, kwa gatatu, kwa kabiri, tuzotegura neza umugwi, tuwushire muri locale umwanya muremure, tuwutegure, Djibouti tuyitsinde, twandike ayandi mateka, umugwi wacu w'abigeme nawo ukine. Vyoba ari ibintu vyiza cyane, kandi turibaza yuko na Djibouti, naho bavuga ati ibintu vyarahindutse, natwe ntitworoshe. Nibaza yuko turose umwanya wo kwitegura, tukabaha ama entraînement akwiye, ko twarabonye hari igihe baruha, tukabategura neza, turashobora gushika muri CAN y'abakenyezi. Iryo naryo ni iteka. Hanyuma umugwi wacu wa U20 nawo nyene urabandanya imiteguro, watsinze Namibia, uzokina na Tanzania mu kwezi kw'12, mbere itariki 4 bizohurana nuko dufise amatora, mugazoraba utazoba yitoje ari we aca batwara, utazoba ari kuri liste muri comité exécutif, kuko itariki 4 bizomenyekana abashimye kujana na jewe, kuko hariho abo twatiza kujana, none tukajana, none no kwijana jenyene. Bamwe bamwe ngira ngo nzobaza bakibuga n'abandi hariya ko twojana, mugazi tuba tugiye kure, tuba turi mu micungararo, kandi twege turashima contribution y'umwe wese. Ahari simpakube muri shimira by'umupira w'amaguru, muri comité exécutif, kari ugira icyo utereye n'uri hanze. Ngira namwe murabona ibyo muterera kandi mutari muri comité exécutif, mufise uruhara runiniya, kandi murabona yuko n'umupira wateye intambwe. Urumva rero ni intamba za Juventus ni sawa, bimeze neza. Hanyuma kwihiganwa ry'umupira turabona yuko rimeze neza kandi harimwo ushindani mkubwa, hariho ugusekana. Murabona yuko inyuma y'indwi 9 uyu mugwi wa mbere ufise amanota 20, muga kandi murabona ko imigwi yose ifise amanota yegeranye, n'imigwi wibaza ko ari ya nyuma iranganya. Rero ikintu kiza kuduha icizere ko ihiganwa ry'uwu mwaka rizomera nk'iryo mu mwaka uheze, aho gushika ku munsi wa nyuma tutari tuzi utwara igikombe ca shampiyona y'umwaka waheze. Rero ni vyiza cyane. Hanyuma tugasaba rero yuko abantu bose umupira w'amaguru ubona yoho akanovera gakwiye, na mwebwe mumenyesha amakuru mukaza muravuga n'umukinyi umwe umwe, mukavuga ama qualités, ama défauts, akaza arihindura akagira ante, hakabaho nyene ikintu n'umukinyi umwe avuga ati: "Nanje nogira effort bakamvuga, nanje nogira effort bakanyapresiye, nanje nogira effort nka mu Burundi nkamenyekana." Ivyo rero nivyo nagomba ndabashikirize. Nkuko yabivuze, turaza kwemera ibibazo ku matora nka bitatu, hama ku ntamba nka bitatu, bitandatu birakwiye. Muravugana, ntawe ubaza icundi yabajije, mwese muri bamwe kandi mubona bimwe. Murakoze, Imana ibahezagire.